Qhov no ces kuv hais li no tuaj mus rau peb tsoom Hmoob Thoj uas nim no tuaj nkag lub hwj sub nyob Roos Kaus no, mas kuv ua pog ua yawg ua niam ua txiv nyob rau ntawm no, kuv yog tus coj dab coj qhua tag sawv daws tib si. Kuv yog tuav tag nrho sawv daws lub taub hau los rau ntawm kuv no tib si. Ces cov me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, nej hais tuaj ib los hais tias ntawm qhov tso plig nim no yuav ua maj maj rawm ces yuav ua nim no muab hmo ntej tag kis sawv ntxov rov yav ces yuav rov kauj no. Qhov no ces kuv tham li los no thiaj li nej na. Tag nrho peb tsoom kwv tij Hmoob Thoj ces kuv piav li tej laus coj ib txhis los mas hais txog ntawm qhov tso plig na. Qhov tso plig mas nim no koj npaj tib si tag nrho ces hmo ntawd ces nim no txhij tub ncig tag ces txiv qeej yuav pib qeej na. Txiv qeej pib qeej ces cov kauj ces ua rau ces muab coj mus tso rau pem lub rooj, tso tam li tus hlob tus yau rau pem lub rooj tag tib si ces nim no txiv qeej pib qeej, pib qeej ces txiv qeej pib ntiv tiav ces nws lwm qab nruag ces cov ntawd nthos lub kauj nrog tus txiv qeej lwm qab nruag mus. Nrog tus txiv qeej lwm qab nruag mus tab tus cuab tsav tsis mus na, tus cuab tsav nyob twj ywm ib cag ntsia xwb os. Nim no cov txiv kauj mus xwb. Ces lawv mus txog tom chaw ces, lawv mus txog tom chaw ces koj mam mus pib ua tom chaw. Ua tom chaw ces koj mus rau dej ntxuav muag tag, ces mus rau hno kho tshaib. Rau hno kho tshaib ces yog laig ntawm lub qe na. Tag ces mam rau siab qaib. Rau siab qaib ces ib lub kauj ib tug qaib na. Rau cov siab qaib tag ces cov qaib ntawd ces muab rau tus qhua noj na, cov kwv tij txhob noj na. Ces ntshe no koj ua tiav tag rau siab qaib tag ces mam muab lub kauj tig loo los rau tom qhov chaw uas yuav mus tsev. Ces mam ua txoj chaw uas yuav mus seb vaj seb tsev. Ua txoj chaw tag ces koj mam mus saib qhov chaw rau txiv qeej kom coj dab mus tsev. Txiv qeej mam rov qab hiv los mus, hiv los mus ces los mus txog tom tsev ces nkag plaws hauv qab nruag ces txawb nkaus rau nram qab cub xwb no txhob lwm lauj. Txawb nkaus nram qab cub ces nim no ua txoj chaw seb qab cub qab cai ntawd tag ces nim no hiv ntawd mus rau tom, mus pauj dab pauj qhua tod ces tag. Tag ces nim no koj ua na tej hauj lwm tiav tag, muab tua tsiaj tua txhu tag tib si lawm ces ua mus hmo ntawd ib hmo tiav num tag, tag kis ces sawv daws maj mam ua lug tos na, maj mam ua lug tos, maj mam noj mam haus mam ua lug tos. Maj pes tsawg los yog hnub qaij nroos rov yav lawm lauj. Hnub qaij nroos rov yav tsaus ntuj ntawd mam rov kauj na. Txhob mus mloog luag tej os, luag tej mas luag cuab xeem ntawd luag ua li cas los muaj na. Luag rov kauj sawv ntxov los yog luag cuab luag xeem lawm, ho peb cuab mas tsis ua kiag na. Hais tu nrho kiag hais tias tsis ua li ntawd lauj. Maj pes tsawg los yog thaum uas hnub qaij nroos rov yav npaws mam rov kauj. Ua li ntawd tham rau tsoom kwv tij sawv daws tib si. Muaj ib co pheej nim no ib co pheej yuav tso tus npua ntxuag ncuav tseg no puas tso laib tus npua ntxuag ncuav na? Tsis tau na, npua ntxuag ncuav mas koj pib yuav do kauj mas yeej ua ib lub niag ncuav rau hauv lub vab. Ces ntshe no ces nim no tus npua ntawd mas coj mus ntawg rau thawj lub na, yog leej twg npua los kav liam, coj mus ntawg rau thawj lub, ntawg rau tib lub xwb os. Ntawg ces ntawg hais tias muaj ib ncov tsiaj koj